Psaume 75. Nous te louons, ô Dieu. Nous te louons. Ton nom est dans nos bouches. Nous publions tes merveilles. Au temps que j'aurai fixé, je jugerai avec droiture. La terre tremble avec tous ceux qui l'habitent. Moi, j'affermis ses colonnes. Je dis à ceux qui se glorifient, ne vous glorifiez pas. Et aux méchants, n'élevez pas la tête. N'élevez pas si haut votre tête. Ne parlez pas avec tant d'arrogance. Car ce n'est ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni du désert que vient l'élévation. Mais Dieu est celui qui juge. Il abaisse l'un et il élève l'autre. Il y a dans la main de l'Éternel une coupe où fermente un vin plein de mélange. Et il en verse. Tous les méchants de la terre sucent, boivent jusqu'à la lie. Je publierai ces choses à jamais. Je chanterai en l'honneur du Dieu de Jacob. Et j'abattrai toutes les forces des méchants. Les forces du juste seront élevées. Psaume 76. Dieu est connu en Juda. Son nom est grand en Israël. Sa tente est à Salem et sa demeure à Sion. C'est là qu'il a brisé les flèches, le bouclier, l'épée et les armes de guerre. Tu es plus majestueux, plus puissant que les montagnes des ravisseurs. Ils ont été dépouillés, ces héros pleins de courage. Ils se sont endormis de leur dernier sommeil. Ils n'ont pas su se défendre, tous ces vaillants hommes. À ta menace, Dieu de Jacob, ils se sont endormis, cavaliers et chevaux. Tu es redoutable, ô toi. Qui peut te résister quand ta colère éclate? Du haut des cieux, tu as proclamé la sentence. La terre effrayée s'est tenue tranquille. Lorsque Dieu s'est levé pour faire justice, pour sauver tous les malheureux de la terre, l'homme te célèbre même dans sa fureur, quand tu te réveilles de tout ton cours. Faites des vœux à l'Éternel, votre Dieu. Et accomplissez-les, que tous ceux qui l'environnent apportent des dons au Dieu terrible. Il abat l'orgueil des princes, il est redoutable au roi de la terre. Psaume 77. Ma voix s'élève à Dieu et je crie. Ma voix s'élève à Dieu et il m'écoutera. Au jour de ma détresse, je cherche le Seigneur. La nuit, mes mains sont étendues sans se lasser. Mon âme refuse toute consolation. Je me souviens de Dieu et je gémis. Je médite et mon esprit est abattu. Je médite et mon esprit est abattu. Tu tiens mes paupières en éveil et dans mon trouble, je ne puis parler.
Je pense aux jours anciens, aux années d'autrefois, aux années d'autrefois. Je pense à mes cantiques pendant la nuit. Je fais des réflexions dedans de mon cœur et mon esprit médite. Le Seigneur rejettera-t-il pour toujours? Ne sera-t-il plus favorable? Sa bonté est-elle à jamais épuisée? Sa parole est-elle anéantie pour l'éternité? Dieu a-t-il oublié d'avoir compassion? A-t-il dans sa colère retiré sa miséricorde? Je dis, ce qui fait ma souffrance, c'est que la droite du Très-Haut n'est plus la même. Je rappellerai les œuvres de l'Éternel quand je me souviens de tes merveilles d'autrefois. Je parlerai de toutes tes œuvres. Je raconterai tes hauts faits. Ô Dieu, tes voix sont saintes. Quel Dieu est grand comme Dieu? Tu es le Dieu qui fait des prodiges. Tu as manifesté parmi les peuples ta puissance. Par ton bras, tu as délivré ton peuple, les fils de Jacob et de Joseph. Les eaux t'ont vu, ô Dieu. Les eaux t'ont vu. Elles ont tremblé. Les abîmes se sont émus. Les nuages versèrent de l'eau par torrent. Le tonnerre retentit dans les nues et tes flèches volèrent de toutes parts. Ton tonnerre éclata dans le tourbillon. Les éclairs illuminèrent le monde. La terre s'émut et trembla. Tu te frayas un chemin par la mer, un sentier par les grandes eaux. Et tes traces ne furent plus reconnues. Tu as conduit ton peuple comme un troupeau par la main de Moïse et d'Aaron. Par la main de Moïse et d'Aaron. Psaume 78. Mon peuple, écoute mes instructions. Prête l'oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvre la bouche par des sentences. Je publie la sagesse des temps anciens. Ce que nous avons entendu, ce que nous savons, ce que nos pères nous ont raconté, nous ne le cacherons point à leurs enfants. Nous dirons à la génération future les louanges de l'Éternel et sa puissance et les prodiges qu'il a opérés. Il a établi un témoignage en Jacob. Il a mis une loi en Israël. Et il a ordonné à nos pères de l'enseigner à leurs enfants, pour qu'elle fût connue de la génération future. Des enfants qui naîtraient et que, devenus grands, ils en parlassent à leurs enfants, afin qu'ils missent en Dieu leur confiance, qu'ils n'oubliassent pas les œuvres de Dieu et qu'ils observassent ses commandements, afin qu'ils ne fussent pas comme leur père, une race indocile et rebelle, une race dont le cœur n'était pas ferme et dont l'esprit n'était pas fidèle à Dieu. Les fils d'Éphraïm, armés et tirant de l'encre, tournèrent le dos le jour du combat. Ils ne gardèrent point l'alliance de Dieu et ils refusèrent de marcher selon sa loi.
Ils mirent en oubli ses œuvres, ces merveilles qu'il leur avait fait voir. Devant leur père, il avait fait des prodiges au pays d'Égypte, dans les campagnes de Tsom. Il fendit la mer et leur ouvrit un passage. Il fit dresser les eaux comme une muraille. Il les conduisit le jour par la nuée et toute la nuit par un feu éclatant. Il fendit des rochers dans le désert et il donna à boire comme des flots abondants. Du rocher, il fit jaillir des sources et couler des eaux comme des fleuves. Mais ils continuèrent à pécher contre lui, à se révolter contre les Très-Hauts dans le désert. Ils tentèrent Dieu dans leur cœur en demandant de la nourriture selon leur désir. Ils parlèrent contre Dieu. Ils dirent, Dieu pourrait-il dresser une table dans le désert? Voici, il a frappé le rocher et des eaux ont coulé et des torrents se sont répandus. Pourra-t-il aussi donner du pain ou fournir de la viande à son peuple? L'Éternel entendit et il fut irrité. Un feu s'alluma contre Jacob et la colère s'éleva contre Israël parce qu'ils ne crurent pas en Dieu, parce qu'ils n'ont pas confiance dans son secours. Il commanda au nuage d'en haut et il ouvrit les portes des cieux. Il fit pleuvoir sur eux la manne pour nourriture. Il leur donna le blé du ciel. Ils mangèrent tous le pain des grands. Il leur envoya de la nourriture à satiété. Il fit souffler dans les cieux le vent d'Orient. Et il amena par sa puissance le vent du midi. Il fit pleuvoir sur eux la viande comme de la poussière. Et comme le sable des mers, les oiseaux zélés. Il les fit tomber au milieu de leur camp, tout autour de leur demeure. Ils mangèrent et se rassasièrent abondamment. Dieu leur donna ce qu'ils avaient désiré. Ils n'avaient pas satisfait leur désir. Ils avaient encore leur nourriture dans la bouche. Lorsque la colère de Dieu s'éleva contre eux, il frappa de mort les plus vigoureux. Il abattit les jeunes hommes d'Israël. Malgré tout cela, ils continuèrent à pécher et ne crurent point à ses prodiges. Ils consuma leurs jours par la vanité et leurs années par une fin soudaine. Quand il les frappait de mort, ils le cherchaient. Ils revenaient et se tournaient vers Dieu. Ils se souvenaient que Dieu était leur rocher, que les dieux très hauts étaient leur libérateur. Mais ils le trompaient de la bouche. Et ils lui mentaient de la langue. Leur cœur n'était pas ferme envers lui. Et ils n'étaient pas fidèles à son alliance. Toutefois, dans sa miséricorde, il pardonne l'iniquité et ne détruit pas. Il retient souvent sa colère et ne se livre pas à toute sa fureur. Il se souvint qu'il n'était que chair, un souffle qui s'en va et ne revient pas. Que de fois ils se révoltèrent contre lui dans le désert. Que de fois ils l'irritèrent dans la solitude. Ils ne cessèrent de tenter Dieu.
et de provoquer le Saint d'Israël. Il ne se souvint pas de sa puissance, du jour où il les délivra de l'ennemi, des miracles qu'il accomplit en Égypte et de ses prodiges dans les campagnes de sang. Il changea leurs fleuves en sang et ils ne purent en boire les eaux. Il envoya contre eux des mouches venimeuses qui les dévorèrent et des grenouilles qui les détruisirent. Il livra leur récolte aux sauterelles, le produit de leur travail aux sauterelles. Il fit périr leurs vignes par la grêle et leurs sycomores par la gelée. Il abandonna leur bétail à la grêle et leurs troupeaux au feu du ciel. Il lança contre eux son ardente colère, la fureur, la rage et la détresse. Une troupe de messagers de malheur. Il donna libre cours à sa colère. Il ne sauva pas leur âme de la mort. Il livra leur vie à la mortalité. Il frappa tous les premiers-nés en Égypte. Il frappa tous les premiers-nés en Égypte. Les prémices de la force sous les tentes de Cam. Il fit partir son peuple comme des brebis. Il les conduisit comme un troupeau dans le désert. Il les dirigea sûrement pour qu'ils fussent sans crainte et la mer couvrit leurs ennemis. Il les amena vers sa frontière sainte, vers cette montagne que sa droite a acquise. Il chassa devant eux les nations, leur distribua le pays en héritage et fit habiter dans leurs tentes les tribus d'Israël. Mais ils tentèrent le Dieu très haut et se révoltèrent contre lui. Et ils n'observèrent point ses ordonnances. Ils s'éloignèrent et furent infidèles, comme leur père. Ils tournèrent comme un arc trompeur. Ils l'irritèrent par leur lieu. Et ils excitèrent sa jalousie par leurs idoles. Dieu entendit et il fut irrité. Il repoussa fortement Israël. Il abandonna la demeure de Silo, la tente où il habitait parmi les hommes. Il livra sa gloire à la captivité et sa majesté entre les mains de l'ennemi. Il mit son peuple à la merci du glaive et il s'indigna contre son héritage. Le feu dévora ses jeunes hommes et ses vierges ne furent pas célébrées. Ses sacrificateurs tombèrent par l'épée et ses veuves ne pleurèrent pas. Le Seigneur s'éveilla comme celui qui a dormi. Comme un héros qui a subjugué le vin. Il frappa ses adversaires en fuite. Il les couvrit de l'opprobre éternel. Cependant, il rejeta la tente de Joseph. Et il ne choisit point la tribu d'Éphraïm. Il préféra la tribu de Judas, la montagne de Sion qu'il aimait. Et il bâtit son sanctuaire comme les lieux élevés, comme la terre qu'il a fondée pour toujours. Il choisit David son serviteur, et il le tira des bergeries. Il le prit derrière des brebis qui allaitent, pour lui faire paître Jacob, son peuple, et Israël, son héritage. Et David les dirigea avec un cœur intègre et les conduisit avec des mains intelligentes. Parole du Seigneur. Amen. Amen.
We praise you, God. We praise you. Psalm 75. We praise you, God. We praise you for your name is near. People tell of your wonderful deeds. You say, I chose the appointed time. It is I who judge with equity. When the earth and all his people quake, it is I who hold its pillars firm. To the arrogant I say, boast no more. And to the wicked, do not lift up your horns. Do not lift up your horns against heavens. Do not speak so defiantly. No one from the east or the west or from the desert can exalt themselves. It is God who judges. He brings one down, he exalts another. In the hand of the Lord is a cup full of foaming wine mixed with spices. He pours it out, and all the wicked of the earth drinks it down to its very dregs. As for me, I will declare this forever. I will sing praise to the God of Jacob, who says, I will cut off the horns of all the wicked, but the horns of the righteous will be lifted up. Psalm 76. God is renowned in Judah. In Israel, his name is great. His tent is in Salem, his dwelling place in Zion. There he broke the flashing arrows, the shields and the swords, the weapons of war. You are radiant with light, more majestic than the mountains, rich with game. The valiant lie plundered, they sleep their last sleep. Not one of the warriors can lift his hand at your rebuke, God of Jacob. Both horse and chariot lie still. It is you alone who are to be feared. Who can stand before you when you are angry? From heaven you pronounced judgment, and the land feared and was quiet. When you, God, rose up to judge, to save all the afflicted of the land, surely your wrath against mankind brings you praise, and the survivors of your wrath are restrained. Make vows to the Lord your God and fulfill them. Let all the neighboring lands bring gifts to the one to be feared. He breaks the spirit of rulers. He is feared by the kings of the earth. Psalm 77. I cried out to God for help. I cried out to God to hear me. When I was in distress, I sought the Lord. At night, I stretched out untiring hands, and I would not be comforted. I remembered you, God, and I groaned. I meditated, and my spirit grew faint. You kept my eyes from closing. I was too troubled to speak. I thought about the former days, the years of long ago. I remembered my songs in the night, and my heart meditated, and my spirit asked, will the Lord reject forever? Will he never show his favor again? Has his unfailing love vanished forever? Has his promise failed for all time? Has God forgotten to be merciful? Has he in anger withheld his compassion? And I thought, to this I appeal. The years when the Most High stretched out his hand, I will remember the deeds of the Lord. Yes, I will remember your miracles of long ago. I will consider all your works and meditate on all your mighty deeds. Your ways, God, are holy. What God is great is our God. You are the God who performs miracles. You display your power among the peoples. With your mighty arm, you redeemed your people, the descendants of Jacob and Joseph. The water saw you, God. The water saw you and writhed. The very depths were convulsed. The clouds poured down like water. The heavens resounded with thunder.
Your arrows flashed back and forth. Your thunder was heard in the whirlwind. Your lightning lit up the world. The earth trembled and quaked. Your path led through the sea. Your way through the mighty waters, though your footprints were not seen. You led your people like a flock by the hands of Moses and Aaron. Psalm 78. My people, hear my teaching. Listen to the word of my mouth. I will open my mouth with a parable. I will utter hidden things, things from of old, things we have heard and known, things our ancestors have told us. We will not hide them from their descendants. We will tell the next generation the praiseworthy deeds of the Lord, his power and the wonders he has done. He decreed statutes for Jacob and established the law in Israel, which he commanded our ancestors to teach their children, so the next generation will know them, even the children yet to be born. And they in turn will tell their children. And they will put their trust in God and will not forget his deeds, but will keep his commands. They will not be like their ancestors, a stubborn and rebellious generation whose hearts were not loyal to God, whose spirits were not faithful to him. The men of Ephraim, though armed with bows, turned back on the days of battle. They did not keep God's covenant and refused to live by his law. They forgot what he had done, the wonders he had shown them. He did miracles in the sight of their ancestors in the land of Egypt, in the region of Zoan. He divided the sea and led them through. He made the water stand up like a wall. He guided them with the cloud by day and with light from the fire all night. He split the rocks in the wilderness and gave them water as abundant as the sea. He brought streams out of a rocky crag and made water flow down like rivers. But they continued to sin against him, rebelling in the wilderness against the Most High. They willfully put God to the test by demanding the food they craved. He spoke against God. He said, "Can God really spread a table in the wilderness?" True, he struck the rock and water gushed out. Streams flowed abundantly, but can he also give us bread? Can he supply meat for his people? When the Lord heard them, he was furious. His fire broke out against Jacob, and his wrath arose against Israel, for they did not believe in God or trust in his deliverance. Yet He gave a command to the skies above and opened the doors of the heavens. He ran down manna for the people to eat. He gave them the grain of heaven. Human beings ate the bread of angels. He sent them all the food they could eat. He let loose the east wind from the heavens, and by his power the south wind blow. He rained meat down on them like dust, birds like sand on the seashore. He made them come down inside their camps, all around their tents. They ate till they were gorged. He had given them what they had craved, but before they turned from what they craved, even while the food was still in their mouths, God's anger rose against them. He put to death the sturdiest among them, cutting down the young men of Israel. In spite of all this, they kept on sinning. In spite of his wonders, they did not believe. So he ended their days in futility and their years in terrors. Whenever God slew them, they would seek him. They eagerly turned to him again. They remembered that God was their rock, but that God Most High was their Redeemer. But then they would flatter him with their mouths, lying to him with their tongues.
Their hearts were not loyal to him. They were not faithful to his covenant. Yet he was merciful. He forgave their iniquities and did not destroy them. Time after time, he restrained his anger and did not stir up his full wrath. He remembered that they were but flesh, a passing breeze that does not return. How often they rebelled against him in the wilderness and grieved him in the wasteland. Again and again they put God to the test. They vexed the Holy One of Israel. They did not remember his power. The day he redeemed them from the oppressor. The day he displayed his signs in Egypt. His wonders in the region of Zoan. He turned a river into blood they could not drink from their streams. He sent swarms of flies that devoured them and frogs that devastated them. He gave their crops to the grasshopper, their produce to the locust. He destroyed their vines with hail and their sycamore figs with sleet. He gave over their cattle to the hail and their livestock to bolts of lightning. He unleashed against them his hot anger, his wrath, indignation, and hostility. A band of destroying angels. He prepared a path for his anger. He did not spare them from death and gave them over to the plague. He struck down all the firstborns of Egypt, the firstfruits of manhood in the tents of Ham. And he brought his people out like a flock. He led them like sheep through the wilderness. He guided them safely so they were unafraid, but deceit engulfed their enemies. And so he brought them to the border of his holy land, to the hill country his right hand had taken. He drove out nations before them and allotted their lands to them as an inheritance. He settled the tribes of Israel in their homes, but he put God to the test and rebelled against the Most High. They did not keep his statutes like their ancestors. They were disloyal and faithless, as unreliable as a faulty bow. They angered him with their high places. They aroused his jealousy with their idols. When God heard them, he was furious. He rejected Israel completely. He abandoned the tabernacle of Shiloh, the tent he had set up among humans. He sent the ark of his might into captivity, his splendor into the hands of the enemy. He gave his people over to the sword. He was furious with his inheritance. Fire consumed their young men, and their young women had no wedding songs. Their priests were put to the sword, and their widows could not weep. The Lord awoke as from sleep, as a warrior wakes from the stupor of wine. He beat back his enemies. He put them to everlasting shame. Then he rejected the tents of Joseph. He did not choose the tribe of Ephraim, but he chose the tribe of Judah, Mount Zion, which he loved. He built his sanctuary like the heights, like the earth that he established forever. He chose David, his servant, and took him from the sheep pens. From tending the sheep, he brought him to be the shepherd of his people, Jacob of Israel, his inheritance. And David shepherded them with integrity of heart. With skillful hands, he led them. The word of God for the people of God. Amen. Psaume 75.
N'a fait louange, bon Dieu, n'a fait louange. C'est tout en n'a nommé non ou n'a fait qu'on est belle, mais fait ou fait ou. Bon Dieu dit, moi fixé une date pour jugement. Laisse ça, ma jugé Jean ça doit fait. Non te mettre ouais la terre ensemble, tout ça qui vive sous l'eau pour en trembler. Ma kembe fondation li yo bien fèm. Ma di moun ka fè grandize yo. Si span gonfle l'estomac nou, ma di méchan yo. Si span fè arrogance. Pa gonfle l'estomac nou kon sa. Pas fait arrogance comme ça sous mon Dieu qui en haut dans ciel là. Jugement pas sorti bon côté soleil, jugement pas sorti bon côté soleil levé ni bon côté soleil couché. Li pas sorti nan nord ni nan sud. Non, c'est mon Dieu qui juge. La baisse yon, la levé yon l'autre. Seye a kembe yon gode nan mel, gode a plein divers kalite trempe ki fèt ak divin. La vide divin bay tout méchan ki sou la te. Yabwe, san yo pa kite yon titak. Mwen mèm, mwen pap jam suspann nomen non bon Dieu Jacob la. Mwen pap janm suspann chante fè louange li, pou fè louange li. La krasé fòs kouraj méchan yo, men la bay moun ki mache dwat yo plis kouraj ankòr. Somme 76. Yo konnen ki moun bon Dieu ye nan tout pays Juda. Se tout moun kap nomen nol nan pays Israël. Li gen kay li la vil Salem. Li rete sou mon Sion. Se la li te kase flech yo. Se la li te kase zam yo gen pou defan yo. Ak zam yo gen pou atake. Oui. Li kase tout zam moun servi pou fè la gen. Gade jan ou gen pou vwa bon Diye. Gade jan wap mache tèt ou. Le wap desan soti nan moun kote ou te krasi l'enmi ou yo. Soldat ki te gen anpil kouraj nan la gen pedi tout zafè yo. Kou liye a yap dormi net yo mouri. Pa ki yon nan van yon gason sa yo ki te ka defan tèt yo. Ah, bon Dieu Jacob, depi ou fè sa sou yo, ni kavalye, ni choual, yo tout yo tombe, yo mouri fwèt. Men ou mèm, ou fè moun respecte ou? Ki lèz? Ki ka rete kampe devan ou le ou an kole? Ou rete nan siye la, ou fè konen jan wap jije. Tout moun ki sou la terre rete douceman telman yo pe. Le bon Diye leve pou bay santans li, pou l delivre tout malere ya peze sou terre. Mem le zom an kole, sa servi. Même les hommes en colère, ça servi un louange pour. Moun nous sauver en bas la mort va faire fête pour. Fais promesse ou bail seigneur qui bon Dieu. Et puis que mes paroles, nous-mêmes, toute nation qui bon côté lio. Porte cadeau bail mon Dieu qui fait moun respecter là. La crase l'orgueil chef yo. Li fè wala te yo respecte la.
Somme 77. Mwen rele bien fò nan piye bon Diye. Oui, mwen rele nan piye bon Diye, l'ikoute mwen. Le mwen nan tray, mwen la priye nan piye seye. Tout lan nuit m'ap la priye san rete. Mwen pa ka jwenn konsolasyon. Mwen chonje bon Diye, m'ap plen, m'ap kalkile, mwen santi m dekouraje. Ou fè m rete jekle, mwen si telman boulevesse, mwen pa ka pale. M'ap chonje tan lontan, oui, m'ap chonje l'ane pase an woyo. Mwen pase nuit, apre pase chante yo. M'ap kalkile an pil nan kem. M'ap examine, m'ap di. Eske se ye avoye m jete net? Eske li pa jam kontan avèm anko? Eske bon Diye pa gen bon kè anko? Eske li pa kembe pawol li anko? Eske bon Diye bliye gen pitiye? Eske lè li an kolè, li pa pran priye? Apre sa mwen di, men sa fè m pi mal anko. Gi lè bon Diye ki an ou nan siyèl la, pa menm jan anko. Seye, ma rakonte gro bagay ou te fè yo. Paske mwen chanje bel mevey ou te fè nan tan lontan. M'ap kalkile tout sa ou te fè yo. M'ap examine tout gro bagay ekstraordinè ou te fè yo. Tout sa ou fè, bon Diye se bagay a pa. Nan tout bon Diye yo, nan pouen ki gen pouvwa tan kou. Ou se bon Diye ki fè mevey. Ou fè nasyon yo wè pouvwa ou. Avèk fòs pouye tou, ou te delivre pep ou a. Pitit-pitit yo, ak pitit-pitit Joseph yo. Pitit-pitit Jacob yo, ak pitit-pitit Joseph yo. Le dlo yo wè ou, bon Diye, dlo yo soti pe. Le dlo yo wè ou, fon lan mè a pou an tremble. Nuaj yo pou an vi de gro la pli. Tout kout l'oraj pou an roule nan nuaj yo. Tout zekle fe yan yan nan tout siel la. Bri l'oraj la pou an roule nan siel la. Tout zekle klere tout patou. Te a soti pe, li pou an tremble. Ou louvrich yon chemin pou ou nan mitan la mer. Ou pase nan mitan gro la mer, fon an. Men peson pa ka wè mak piye kote ou pase. Ou pran Moïse ak Aaron, ou fè yo mene pep ou a tan kou yon ban mouton yap mene. Somme 78. Pep mwen yo, koute sa map montre nou. Louvri zorey nou pou ntande sa map di nou. Mwen poal pale ak nou pou mfe nou kone sa ki te pase nan tan lontan. Bagay nou te tande nan zorey nou. Bagay nou tout te kone. Bagay zansèt nou yo te kon rakonte nou. Nou pap kache bagay sa yo pou pitit nou yo pa kone yo. Na fè louanj seye a devan ti moun kap vini yo. Na fè yo kone, jan l gen pouvwa, jan l gen fòs, jan li fè gro mevey. Li te di pep Israyèl la sa pou li fè. Li te bay pitit-pitit Jacob yo komandman li yo. Li te mande zansèt nou yo pou yo te montre pitit-pitit yo la loi bon Diye ya.
petit monde qui fait fête yo ka konnen pour yo même tout les yo grandi yo ka fait petite pa yo konnen konsa yo même tout y a mette confiance dans bon Dieu yo pa blier ça li te fait y a toujours obéi commandement li yo konsa yo pa tan kou zansèt yo ki te fait tête ak bon Dieu qui te dérefuse fait ça li te mandé ou fait qui pas de jambe gè confiance femme nan bon Dieu qui pas de kembe parole yo ak bon Dieu petite fois yo c'est moun ki kon goumè qui fòn an tire flèche mais yo kouri les batailles marre yo pas de kembe contrat bon Dieu te passé ak yo wa. Yo de refize fè sa li te mande yo fè. Yo fè esprit, yo oublie sa li te fè. Tout merveille li te fè yo wè. Oui. C'est devant Jezan 7 yo bon Dieu te fè miracle nan pays l'Égypte, nan plein Zoan nan. Li fon lan mè a ande. Li fè yo passe nan mitan. Li fait de l'eau yo camper droite tant kou mirai pour le montrer yo chemin pour yo prend la journée li ba yo yon nuage la nuit li ba yo yon dife qui tap marcher devant yo li fann gros roche dans désert li ba yo compte de l'eau pour yo boire li fait sous de l'eau pété dans roche là li fait de l'eau couler tant kou de l'eau la rivière. Mais yo pat suspend fè péché contre bon Dieu. Yo révolté des bon Dieu qui en haut dans ciel là. Lè yo té dans désert. Yo té vle son des bon Dieu. Yo mandé pour le ba yo manger. Yo té vle manger ya. Yo parlé bon Dieu mal. Yo di, est-ce que bon Dieu ka mette manger sous table dans mitan désert ça? Oui. C'est vrai. Li frappe roche la, glo koule kou la rivière. Mais est-ce que li capable ban nou pain? Est-ce que li ka bay pèp li a vyann? Le Seye attendé ça, li fè kole. C'est tan kou yon di fè li te li men deye petit Jacob yo. Li vè nan kole an pil sou yo. Parce que yo pa gen confiance nan bon Dieu. Yo pat kwè nan li, yo pat kwè li ta kapab délivre yo. Li pale ak nuaj yo ki an haut nan ciel la. Li ba yo lòd pou yo louvri pòt ciel la. Li grenen la man sou yo pou yo manje. Li ba yo manje farine ki soti nan ciel la. Se kon sa, yo manje manje zanj bon die yo. Li ba yo manje pou yo manje plein vent yo. Le fini, li fè yon vent le soufle nan ciel la. Avec pouvoir li fè vent leve soti nan sud. Li grene vyann sou yo tan kou poussye. Li fè zwazo soti nan ciel la tombe a te tan kou sab bolan me. Li fè yo tombe nan mitan kote yo te rete ya. Tout boka yo. Yo te manje plein vent yo. Bon Dieu ba yo tout sa. Yo te anvi. Mais yo pa tan ko fin manje. Yo pa tan ko fin plein vent yo. Manje ya te nan bouche yo toujou. Le bon Dieu fache sou yo. Li touye pi gwo neg nan mitan yo. L'écraser tout jeune garçon dans pays Israël là. À tout ça, peuple a donné pire aide dans faire péché. Yo pas de vle croire dans miracle ça yo. C'est comme ça, li fait la vie disparaître tant qu'ou la fumée. Li saisi yo, yo mouri fret. Li te fait des toiles là-dedans yo mouri.
c'est laisse ça yo tourner vinn joindre li. Yo changer la vie yo, yo la prier dans pied li. Yo vinn changer c'est bon Dieu qui te protection yo. C'est bon Dieu en haut dans ciel là qui te délivre yo. Mais toute belle parole ça yo, c'était menti. Tout ça yo t'a dit ya, c'était parole dans bouche. Yo pas sincère avec li. Yo pas kembe contrat li t'est passé à yo. Mais parce que bon Dieu t'a gain pitié pour yo, li pardonné péché yo. Li pas touyé yo. En pile fois même, li kembe, li pas fait coller sou yo, li pas quitté coller tomber sou yo. Li changer ses moun yo ye. C'est passé, y a passé tant qu'au vent qu'a soufflé. Mais c'est pas ni deux ni trois fois yo t'est levé derrière li dans désert. C'est pas ni deux ni trois fois yo t'est fait le faire coller. C'est tout temps yo t'a tenté Seigneur. C'est tout temps yo t'a provoqué mon Dieu peuple Israël là. Qui yon mon Dieu a pas. Yo oublié Jean li gen pouvoir. Yo oublié l'élite sauvé yo en bas l'ennemi yo. L'élite fait gros miracle ak bel merveille dans pays l'Égypte dans pleine Zoane. Li fait de l'eau la rivière yo tourner sang. Personne pas de kabore sa l'eau sa yo. Li voye moucha ave sou yo pour dévorer yo. Li voye crapaud pour détruire yo. Li voye criquet vet pour manger récolte yo. Choual bois pour dévorer tout jardin yo. Li touye premier raisin yo ak la grêle. Li touye pied sycomore yo ak friti. Li touye tout bel jardin dans savane yo ak la grêle. Li touye ban mouton yo ak l'oreille. Li te encore les en pile sou yo. Li te mauvais, li te fâché. Li fait en pile mal et tombé sou yo. Li voye yon la mésange pour détruire yo. Li ki te kolèl passé sou yo, li pat sauvé la vie yo yon. Li lage yon épidémie ki t'a fini ak yo. Li touye tout premier petit garçon ki nan pays l'Égypte là. Tout premier petit garçon dans la race Kamla. Les fini tant couyon bon mouton li mené peuple li a aller li conduit yo dans mitan désert li mené yo sans danger sans malheur yo pas besoin pè anyen mais la mer a te couvri tout l'ennemi yo les yo rive sous frontière pays li te choisi pour li a. Tout prémon li te pran ak force courage li a. Li mette l'autre nation yo deyo pou bay peuple li a place. Li separe terre, li bay chaque branche famille Israël la payo. Li kite yo moute kay yo kote l'ennemi yo te rete. Mais yo kembe tèt ak bon Dieu ki gen tout pouvoir. Yo tap wè jou ki bò li te ye ak yo. Yo pa fè sa li te mande yo fè. Yo pa kembe parol yo. Yo vire do bali tankou zansèt yo te fè. Yo pati sou mauvais pied. Yo mal dérapi. Yo fèl fâché paske yo bati tan pou lòt bon diye yo. Yo potèl fait jalousie pour tête vieille idole yo. Bon Dieu fâché le li wè ça. C'est comme ça li voyé peuple Israël la jeté. Li kite kay, li te gagné siloa. Côté li tap vive parmi moun sous la terre. Li kite l'ennemi yo prend boîte contrat. Li kite garanti pour voir li ak force li nan mitan yo. Li kite yo potel ali. Li te fache net sou pepli ya. Li kite l'ennemi yo touye yo nan la gen. Jen gason yo mouri nan dife. Jen fi yo pa jwenn peson pou mari ak yo. Tout prèt yo mouri an ba koutnepe.
veuve yo pas crier pour yo. C'est laisse ça Seigneur à lever tant kou si li tap lever nan dormi. Li paraît tant kou yon fanyan garçon ki en bas krog li. Li frappe l'ennemi yo, li fè yo kouri, li fè yo honte pour tout temps. Li voye petit Joseph yo jete, li pat choisi branche famille Ephraim lan. Li choisi branche famille Juda pito ensemble ak mon Sion li remet en pile là. C'est la li bati temple li a ki portre ak kay li nan ciel là. Li fè solide tant kou la terre pour tout temps. Li te choisi David, yon moun ki tap servil. Li wetel deye mouton, li tap okipe yo. Deye maman mouton ki gen petit deye yo. Li fè loi sou petit Jacob yo. Li metel gado pep Israel la. David pran soin yo ak tout ke li. Li kondi yo avec an pil l'adres. Sa se parole bon Dieu. Pour petit bon Dieu. Amen. Jésus lui-même sans elle.
Oh, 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 oh.